Besikhuluma ngabafazi abaqola amadoda, sibreak ama-rules ekhona. Can you please update specific lifestyle? Hey, niyaqoma abafazi. Yazi unesibindi umfazi avuke ekuseni nje uphambi kwenteni. Hayi, mina iy'nkomo zikababa ngafane zingene. Ah, nami ngingazihena. Hayi, kunzima. Hey, kunzima. Fosa fo. Konje besithi Besikhuluma ngabafazi abaqoma amadoda ayi-four. Sicela ke for Yebo fo. number 1. Number 1. Umfazi uyaqoma esaluni. Uqome esaluni ukuthi ayenze iy'nwele mahhala. Aqome ebhushara. Ukuthi athole inyama mahhala. Aqome taxi rank. Ukuthi athole i-transport mahhala. Aqome supermarket. Ukuthi athole i-grocery mahhala. Boza lem. Aqome nathi ukuthi ahleke mahhala. Ayenzwa leyo. Ayenzwa leyo. Ayenzwa leyo. Ayinaso isimoto. Ngoba singadlaleli emalini. Ya, jikilisini. Ngoba nathi emalini akudlaleli. Ya. Si-break ama-rules we-COVID. Sisha ama-social distance. Zizinto zegame khona amalasinawo. Isitsha madoda. Awuradi ngicela next. Hayi yami ngiphuza mengidakiwe mina. Angikaphuzi manje. Kumele bazi ukuthi hayi i-Ivory Park. Uyazi mina ipizza ingibambeli boss. Ini Ipizza. nami ipizza ingibambeli. Mina Ipizza ngiyithanda kabi. nami ngiyayithanda boss. Eh nami ngiyayithanda. Bazonginika mina. Ngiyazi uzokhiphela isilayini. Mina asibethe asibethe. Uzobona wena. Uzosikhipha isilayini. Mina bazonginika boss. Hambe thatha ipizza. Hambe Uzobona boss. thatha ipizza yakho. Angikhulumi nithi boss. Thatha ipizza yakho. Angikhulumi. Uzobona boss. Uzobona boss. Kodwa ukudlula le moto bakukhipha. Ya ukuphe yona. Isilayini sesiyi-one bazokuba. Ya. Into engiyaziyo. Asiyaza boss. Ithi le moto idlule uzobona. Ya uzobona wena. Azokuphi ipizza. Ya. Angakuphi ipizza lo sisi uyohleka for the rest of his her life. Ngingamngena manje manje. Uyohleka mngani wami impilo yakhe yonke angakuphi ipizza. Akayikhiphi boss. Kodwa ufuna 10,000 kwakho. Boss lo. Ngathi akafuni. Awuzokuba. Athi ngimngene same time. Ngene sometime. Boss lo. Boza. Uyab. Eh, thini boy. Yebo mngani wami. Uyabona mngani wami? Uma uphuma ngale kuba ngathi uye kwenye indlela kunabantu abagcwele mara labantu laba bandlula fast. Hayi mncane mngani wami. Eyo mathumba amayomangala. Pizza. Amsibona ngikolo kuthi yethu. Kusase ibreak sasa. Anithi nawe SABC wamanga ukuthi Mzansi for show. Kundlula bosisi. Hey mngani wami. Ngiyajabula namhlanje. Uyabona namhlanje kunabantu baseBhayibhelini bazobukela icomedy. Uyababona abo Maria Magdalene. Siyabonga Maria uzobukela icomedy. Uyababona? Uyababona abo Joshua. Siyabonga Joshua. Bazobukela ishow mngani wami. Uyababona abo Noah. Abonowa. uNoah uzobukela ishow mngani wami. Eh Noah. Siyabonga Noah. Abantu baseBhayibhelini. Yeah. Noba besingamthandi osenzisa amaflop eBhayibhelini. Yeah. uSathane. Siyabonga Sathane. Sathane. Siyabonga Sathane. Uyambona uSathane. Mngani wami, what if lo sisi lepitsi ifake ikorobela somthola? Somthola, somthanda sithu. Uzokamela amashangana ethu. Hey. Japa bro. Hey wena. Cheers mngani wami. Phela thina eMzambiki sijwayele ino ipawu. Siyazi. Leba idilivi isashisa. Ya, isashisa. Awubone kahle. Uzolibhuqa ngoba. Buyisela mngani wami. Ubuyisela kuphi? Naseshop uma uthengile ungenabhodlela ubuyisela ibhodlela uma uqeda ukukhulu ukuphuza cold drink. Buyisela mngani wami. Angithi faka khoza lapha. Mawuthenga i-cold drink ungenabhodlela. Mawuqeda bathini return the bottle. Wena return the box. Tell up to the owner for la. Fosa la. Athi ngeke la. Ibeke La uyazi la. bonise ukuthi la. Eh uyazi la. La inkinga la. Inkinga ye-problem. Mina nginendaba. Tshela mina ngitshela abangaki. Nginenkinga ye-problem. Yini inkinga yakho boss? Sise South Africa la. SA South Africa. Sonke siyazi. Sasini mngani wami? Uma uNelson Mandela. Nelson Mandela. Fosa la. Fosa. uNelson Mandela. Ya. Wahlala 27 years ejele. uMandela hlala 27 years ejele. Efela nina abantu abamnyama. Abela abantu abamnyama ukuthi babe nibe ne-freedom. Freedom mngani wami. Mandela akahlalelanga wena. Awukho mnyama sisi wami. Baba, uMandela akahlalelanga wena. Awukho mnyama baba. uMandela wahlala abantu abanje. Ahlala into ezimnyama. Uyabona ngiyakhuthala. Yeah. uJamani. Oh Jamani. Jamani. Awe Rastafari. Rastafari. Awe awe Rastafari. Awe. Le iJamani wakuthanyama. Wakuthanyama. iJamani. Uyabona uJamani zimshayile. Zimshayile. Mekabheka abantu lana akabona abantu. Ubonani? Uzibonela imoto la. Hayi Fosa la. Ufuna ukuthini boss? Mekabheka usisi lo. Mekabheka usisi. Ubona i-BM. BMW. Mekabheka intwana le. Uzibonela i-Mini Cooper. Mini Cooper. Mekabheka ubaba lana. Ubona igandaganda. Eziyabulala mngani. Ekube mzansi. Amara kumnandi South Africa. Fosa la. Fosa. Yaro ngathi selifuna ukungibhayisisa. Hey, hamba nale moto umesha nayo ngerobo mngani. Hamba nayo mngani. Yes boss. Fosa la. Fosa la. Asiqhubeke nendaba ke. Qhubeka ngendaba mngani wami. Fosa la. Fosa. Athi ngi-answere lo muntu. Oh, ansara ubani? Akusu Ramaphosa. Oh, okay. We were where we were. Oh, okay, okay. Yeah. Fosa la. Fosa. Nankinga ye-problem ke manje. Khuluma nami mngani wami. Nginendaba la. Mina mngani wami uyabona ngiyakhuthala enhle namhlanje ngijabulile. Jabuliswa yini la? Uyabona ubhuti lana ushaye i-straight cap. Yeah. Kusho khona ukuthi inika. Amanika lawo. Abantu abashaya ama-straight cap amanika. Yeah. Hey yo, what's up my man? What's up, Doggy Doggy? Yes, yeah. Hala Doggy, hala Doggy. Hala, Doggy. Hala, hala, hala. Hayi. Fuck you, my man. Amanika lawo. Amanika. Amanika. Amanika mngani wami. Abantu abaserious abagqoka ama-bright. Serious mngani wami. Amapiano mngani wami. Ipiyano langichaza mngani wami. Ye mngani wami. Forza la. Asiqhubeke nendaba. Ya fuza la. Usabheke noshi. Hayi ipiyano mngani wami. Ipiyano. Ya ipiyano. Ile ingoma zamanje. Ingaphi phela? Bazothi hayi bafile balwa. Bathina abafana abamnyama bayithundaphi babayeza accident. Hey ngiyahamba. Forza la. Fuza la. Manje funa sikhuluma indaba eserious. Asikhulume mngani wami. Abakhotha amabhayisi sengiyavukela manje. Uyavukelwa? Hayi ukuthi nje. Oh, uvukelwa umoya. Thola thola. Ayithola mngani. Hayi ngisasa Brian. Thola. Hayi mina. Forza la. Fuza la. Nankinga problem. Tshela mina mngani wami. Manje khuluma indaba eserious. Khuluma baba. Awusafuni disturbance manje. Noma ingathi step qhubekela. Manje awusafuni nix. Qhubeka mngani wami. Lala for Yebo Nkosi. Msathi sinenkinga. Inkinga yani? Mara before ngikutshela. Ya. Uyabona le force. Ya. Le watch le force. Ya. Libhalwe fossil. Iwashi eliserious. Iwashi eliserious. Elama thousands and thousands. Manje ngifuna ukukhuluma indaba eserious. Khuluma mngani wami. Angifuni ningidisturb. Ingadisturb iwashi. Uyabambisa usisi lelo washi lelo. Ulibambe sisi wami ungahambi nalo ngoba usiphiphisa ubaleke nalo. Baba nje kanjani? Liyadura lelo washi sisi wami. Forza la. Boza. Sinenkinga la. Tshela mina mngani wami. Sinenkinga emzansi. Inkinga yani Nkosi? Ama-students bawadubulile vele. Ama-student bayajubulela for ukuthi ama-fees abe Bayephi free. inkinga le? Inkinga mngani wami. Inkinga ukuthi amaphoyisa awafundi. Amaphoyisa awafundanga. Awafundanga futhi. Uneducation. Adliwa adla amakota. Adla Adla amapizza. amagwinya. Adla amachila Amachila ebulayi. ebulayi. Ashangemikhaba. Lalela futhi. Yabafoza la. Ithi mina ngibe yisigebengu nube yiphoyisa. Sibakhomba amaphoyisa asegoniwe. Amaphoyisa asegoniwe. Mina ngizoba isigebengu wena ube yiphoyisa. Eh, Ya. ngizoba yisigebengu ube yiphoyisa. Oh mina ngizoba yiphoyisa wena ube isigebengu. Ah, ah. Ah. Mina ngizoba yisigebengu ube yiphoyisa. Into engishoyo ngiyiphoyisa wisigebengu. Hayi fanje. Oh ufuna kuqale mina. Qale mina. Oh wena uzoba isigebengu. Wena ube yiphoyisa. Okay mngani wami. Mina ngisigebengu uyiphoyisa. Okay sibakhomba amaphoyisa asegoniwe. Amaphoyisa asegoniwe. Alright asiye ke mngani wami. Asiye boss. Mina yimi uSergeant Kokobela. Wena ubani? Hayi nguNaidu. Unaidu. Yeah. Mina ngizoba u Hayi, Uzoba uveja. hayi boss, boss. Singabiza amagama abantu la. Hey maybe bakhona. Bayasazi phela Hey labantu. ku eso la Maria, shaya. uyazazi. Uyazazi character yakhe. Mina ngizoba uye, Yeah. wena ube uNaidu. Yeah ngiyiphoyisa siye mngani wami. Uready. Hayi ngisase blue. Ngiyadlala ngiready mngani wami. Uready. Yeah mina ngiyiphoyisa wena uyisigebengu. Boss la. Asiye sothi ufuna ukuyotshontsha. Wawufuna ukutshontsha. Yeah ngizokubhala. Alright, alright Asa. boss la. Yeah. Inkinga ayikho Fosa. Inkinga ayikho Fosa. Uready manje. Yeah ngiready mngani wami. Ama-condom. Hey, cotton bud. Tan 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 tan. Ama-condom. Yeye ice cool time freeze. Bokwenzani sa? Hayi, Ungazathi beng beng bofuna ukutshontsha lapha ngithi. hayi angitshontshe. Woza ngapha, woza ngapha. Woza ngapha, mela le, mela le. Hayi. Woza ngapha. Yazini mfanami, you are under arrest. Yabona lama handcuff ngifuna ukukubopha ngawo. Bamba lesibhamu ngizokubopha. Wena wenzani? Hands down. Hands up. Freeze. Kiss an handcuff. And freeze. Kiss an handcuff. Hands up. Aningata suka Mozambique nta Johnny ntela wena. Hands up. Ah man, aribulele man. Mina nitaboha wena. Aribulele. Hayi hayi bula nchumu. Khoma xibhamu. Uyahlanya. Uyahlanya. Unakana gore ke tlo ufa sethunya se. Ha o fetsa you'll point me with the very same gun. Bea di-hand glove fatshe. Bea. Sethunya se ke tlo se bea fatshe. Ha ke ufa matsogong o supa nna mos. Nka se ufe sethunya se. No stop. Ke di bofe. Yeah. Ke nna motho wa molao. Nama handcuff. Handcuff womla usibona. Ah, bafanasi. Yeah. And keep your gun. Artilele. Hey kunzima manje. Phosa umsebenzi. Hey uba uphosa umsebenzi. Ngikiraf now. Ngoba sadiscussa mntana wami. Awuthi lena sithi opportunity ukuthi Job creation. Job creation mntana wami. Letha abantu job creation. Sekasebenza. Lesiphi opportunity mntana wami. Ithengisa ama-earbuds. Ubekeke mngani wami. Hayi dlala ipiyano. Hey mina bengijaiva ngekhathama. Ngojayivela ipiyano. Yebo bro. Bengijaiva thatha inyawo. Ya. Ngilifake esikhwameni. Injalo. Mina ngilikhiphe ngilibeke phansi. Angiyakuthemba mngani wami. Abo inja kagogo mngani. Hawu isilast number. Phosa. Yazi nginenkinga la. Inkinga yani phosa? Bantu benkosi. Mamelani la. Le story besiziveza la. Ya. Senzeke khona la e-Ivory Park. Senzeke la e-Ivory Manje maphosa. inkinga iyi-one force. Phosa la. Uyabona that time besiphefuma ngale UK. E-UK. Bebangihlonipha. Hey bantu benkosi sibuya kophefoma e-UK. Uyabona force. Izandla. Yeah, hey. UK. Inkinga serious endaweni. Manje inkinga iyi-one. Phosa mesiphefoma e-UK kuyenzakalani? Uyabona masiphefuma e-UK. Masiqeda ukuphefoma. Masiqeda ukuphefoma. Yabo phosa. Mangabe umuntu wesifazane ubahambe ifosili yakho. Mangabe ubamba iwashi lakho. Mangilanda iwashi. Njengalo sisi loyo. After performance. Mawuqeda ukubamba iwashi. Mangilanda iwashi. Mawulanda. It is first a hug, A hug, a kiss and a watch. Manje sengifuna iwashi yakho. Hambo thatha iwashi sibone mngani wami. Wasengilanda iwashi. It is fair mngani wami. Yeah. Hambo thatha kiss. Angiyakuthola mngani wami. Thatha ukiss mngani wami. Athi ngilanda iwashi yakho. Thatha iwashi mngani wami. Athi ngilanda iwashi yakho. Thatha iwashi mngani wami. First a hug, a kiss and a wash. Thatha iwashi lakho. Ufuna ukubona wena fosa lapho. Yabo phosa lapho. Okay, fosa lapho. Fosa, wena uzoba yini lapha background music? Oh mina ngizoba le background music yasemafilimini. Yeah. Yeah. A hug, a kiss and a watch. Thatha iwashi kulo sisi sibone. First A hug, a kiss. Hayi, iZimbabwe. Phela yabona uma ubuya eZimbabwe kunzima. eZimbabwe ku. Umgaba saphila beyangahleki. Yena ngayifunda kiss. Uma ungakhisa umuntu wesifazane ungashadanga naye 6 months ejele. Inkinga le. IZimbabwe lo sisi. Hey, ngine advice. Yebo boss. Awuthandi ngoba. Oh, Utshele fosa lapho. yebo boss. Thatha iwashi lakho. Angabaleki naye akubhadala isiphiwo. Fosa lapho. Thatha boss. Amadoda angashadi nabafazi bamaZimbabwe. Wawusho kanjalo boss. Wawusho njalo. Umfazi waZimbabwe Ya. ugcwala amathumbu enkukhu Namathumbu wenkomo. Ya. Benginaye fosa. Ngiyakhumbula boss. One ngathenga ivoroso. Goroso Ngathi hey, thenga ivoroso. Pheka ivoro. Ahamba. Ya. Mangibuya ukline yonke ivoroso kusela amaplastiki. Uthi amathumbu. Inkinga lezinto lezi. Lento lezi nonsense. Asazi kukhona. Asazi lezi. Amazimbabwe mngani wami. Asazi kukhona. Lezi hayi. Ngomazimama. Hey. Lo mazimama. Hayi. Awuhlala umuntu. Hey, photographer. Sorry. Hey. Mamyodana kuthiwa ngamaXhosa makhulu. Hey amaXhosa azokuthi Hey, ndo. amaXhosa ayatyana khulu. Amaxhosa atshala imali. Hey, amaXhosa ayatyana. Amaxhosa ngiyawasaba mngani wami. Amaningi. Abafazi bakhona Hey, bathethela. bayi-problem mngani wami. Uyabona umfazi weXhosa ma angafeyinta Eh. ungamtheli ngamali. Yeah. Ithi hey sisi nansi indoda inemali uyovuka fast. Uzwe le ndaba emali. Hey it's a problem mngani wami. Hey inkinga abafazi Hey, bamaXhosa. amaXhosa ayithanda imali. Inkinga mngani wami. Wothi bayithanda imali. mngani wami. Amaxhosa ayifos. Awutshela. I-ATM imeleni. I-ATM imele auto teller machine. Hayi fos. Yebo fos. ATM imele amaXhosa athanda imali. Yebo mngani wami. Bayithanda imali abantu. Bebangathi jini. Bathi nizamuka. Hey.